Ya pessoal, N sta ben buska un prima di Melas ki perde li pa Fransa, nton N sta ben atxa-l. Sta ali informason na GPS. Normalmenti nu lokaliza-l undi ki el staba, gosi nu sta ben atxa-l. Il est où? Il est où? Ya pessoal, sima pa nhos ben odja djobe prima di di Melas ki perde Tipo, el ta ba pa kaza di di Melas Nton, el ka konsigi txiga kaza, el panha pa kaminhu eradu Ou el pasa, algun kuza di tipu Nton, gosi el txiga undi ki el supostamenti devia staba Ale la riba la El kontinua ta bai Gosi dja N odja-l. Ya. É mudjer ki perde na Fransa. Mo ku sa ta xinti dipôs ki bu perde? Fixe. Qual é? Sta na kaminhu sertu. Pa li Já, pa li também ta da. Nzala Rio, olha assim. Sim, pa li também ta. Eu vou me ninguém fica assim, ó. Dentro de círculo não consigo. Fla kuze ki kontise la. Fika dentro di círculo. Sim, ficou, fica tá assim. É? Eu vou não tá juro. Pô, o pai é transporte errado? Não, o pai é transporte direito. Quando chega a casa de Milani, eu que sou problema. Ah, é? Ah, mas o empa então. Uhum. A minha mãe toda que essa olha de vídeo. Pô, normalmente transporte ki tosa es kasa, pa la ki ta ben? No, mi npanha Outro número. e coisa. Ki bus? Npanha 147, Ah. dipôs N dixi npanha tren. Ah, ok. N dixi la, la. Mas i? Ah, abaixo. Bu ta ben pé na txon? Ah, N ta ben pé na txon ku ben pa kaminhu. Pé na txon Pa ki outro N kaminhu. perdeu. Sta bon. Sta bon. Mo ku sa ta xinti dipôs di ter? Mesmo sta na Cabo Verde, ya. Yeah. Liga ta xefu. Ah, normalmente. Ai, mi dô bes mesmo, dja mi dô bes pa kaminhu diferenti, por isu ki N perde. Ah. Si mesmo pa un kaminhu N ta kata, mas si ka ta da. Ya, ya. Talvez, alvez ruas é igual, casas é igual, bu ta kaba pa konfundi. Ta konfundi sim. É isso aí. Gato com gato.